Ndikulandireni ku objection number 6 imene tikupeza mu evangelism page 617 pamene akamba kuti no kalonga wamphamvu zoyipa atha kungogwiridwa ndi kuletsedwa ndi mphamvu ya Mulungu imene yopezeka munthu wachitatu wa Mulungu Mzimu Woyera. So kungowerenga koti imeneyi kumene timaona apapa paonesa pali third person, ndi mkati pali third person ndi pali first person, second third pali trinity. Okay. Imene kayaso kuleta imene kaya kodi koti imene ukamba za trinity ikuoneka ngati ukamba chinthu koma tione koti imene kodi ena akamanga za third person wa Mulungu, third person of, not in the Godhead, third person of the Godhead, akamba za munthu wachitatu wa Mulungu akuthandiza kuti tione makota eni right ndeti pange chiganizo chimodzi. So akamba za chimene akamba zoti tione pamene pa akamba Milvian Herald May 19 chaka cha 1904 akafana kuti mzimu unapereka ngati chinthu chimene chingapasenso mphamvu kuphukirisaso chimene popanda icho nsembe ya Yesu Khristu idakakhala ndiyopanda ntchito. Mphamvu yoyipa inakhala ikulimbika kwa zaka ndi zaka, ndipo kugonjera kwa munthu ku mphamvu ya Satanic imene inayizodabwisa. Tchimo lidatha kususidwa ndi kugonjetsedwa kudzera mu mphamvu yokha ya wachitatu wa Mulungu amene sanakabwera ndi mphamvu zosindika zokha koma muchidzalo cha mphamvu ya Mulungu. Ndi mzimu umene umapangisa tuno chimene chachitika Yesu Khristu chikakhale yopezeka. Ndi kudzera mwa mzimu mitima imasanduka yoyera, kudzera mwa mzimu okhulupirira amakhala ndithu akuchita nawo gawo la Mulungu. Ndi Khristu amene apereka mzimu wake ngati mphamvu ya Mulungu kuti akagonjetse zonse zoyipa zimene zimakhulupirira moyo wa munthu ndi kukakhazika khalidwe lake pa mpingo wake. Alright, so tioneni zinthu zingapo pa koti imene yopezeka mu Milvian Herald imene ikukamba mwathunthu mfundo zimene zakamena mu koti inechi. Ndiye akutiza ifuna kuti choyambira chimene mafuna mungolingalira nchatu Mzimu Woyera unaperekedwa ndi popanda mzimu umeneyo sacrifice kapena zimene Yesu Khristu anachita kuzipereka yekha kuti atifere ife zidakhala zopanda ntchito. Now musifunseni nokha kodi zimene zili chifukwa chena kuti tikaona bwinobwino Yesu Khristu ali pa dziko lapansi pano, moyo wa Mulungu, moyo umene unagonjetsa tchimo unali mwa Iye yekha. Kuona menepe ndiyeno moyo umenewo sudakapezeka kwa ifeyo, zimafunika kuti Yesu Khristu achite kuzozedwa. Akazozedwa kana ku moyo umene wopezeka mwandani mwa ineyo ndi ineyo. Ndikona nati zimene Yesu Khristu anachita zidakapanda zopanda ntchito khali mzimu ena palibe. Ndifaike chimenechi tendionene pamene Machitidwe chapter 2 verse 32 anano Yesu ameneyo Mulungu anamukisa za ichi tili mboni zonse. Potero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa Atate lonjezano la Mzimu Woyera, anatsanula ichi inu mupenya ni mumva. Njeto ilengeso Agalatia. Funa ilengeso Agalatia chapter 4 verse 6. Akukamba zokuti chani? Ndipo popeza muli ana, Mulungu anatumiza mzimu wa mwana wake alowe mitima yathu ofula Aba Atate. Njeto ilengeso Efeso chapter 4 verse 10. Funa ilengeso ma verse am Bible kana kuti one ndo kuti kuthandiza odya. Efeso 4 verse yake ya 10 akuti iye otsika ndiye yemwe sanakwera popitirira miyamba yonse kuti akadzaze zinthu zonse. So tikaona Efeso 4 verse 8 ndi kumasika mpaka 10 ikuti zaifuna amene anatsika ndi amene sanatani anakwera mamba kuti akadzaze zonse. Azaza bwanji zonse Yesu Khristu, moyo wa Iye wopezeka bwanji mwa inu ndi ine. Pamene tibwera pa Machitidwe chapter 2 kunena kuti Yesu Khristu akutani akuzozedwa akulandira lonjezano lachani la Mzimu Woyera. Kulandira lonjezano mene chichitika nchani kuti Yesu Khristu akuzozedwa ndi Mzimu Woyera. Pamene akuzozedwa akutitsanula ife moyo wake ogonjetsawo mwanjira ine popanda Mzimu Woyera mphamvu yakuyipa idakapitiriza kugonjetsa anthu. Ndiye pa chifukwa cha chimene chichitika nchani akamba za the third person of the Godhead. Tikambakamba za Mulungu ali ndi uMulungu, ali ndi Godhead. Godhead is his. Timozenepe ndiye tikamona za Yesu Khristu pa Kolose chapter 2 verse 9 akutuza ife kuti tingowerenga pamenepa Akolose 2 verse yake ya 9
tiona pa Kolose 2 verse 9 akuti zaifunira kuti pakuti mwa iye chikhala chidzalo cha uMulungu nthupi. Tiona nawo tino Yesu Khristu ali ndi chidzalo cha uMulungu wonse. Ndiye tikaona pamene papa ndikuwerenga pa Kolose chapter 1 verse 19 akuti pakuti chinamkomera Atate kuti mwa iye chidzalo chonse chikhale. So mwanjira chidzalo chonse cha Mulungu chipezeka mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Ndiye tikaona chinthu chimene ichi tikuthaona kuti no chinachita kumkomera Mulungu kuti zikhale choncho. Ndiye tiona tino pali Atate amene ali ndi uMulungu, ndiye tikuonanso pali Yesu Khristu amene ali ndi chidzalo cha ndani? Cha uMulungu. They possess the Godhead. Ndiye kutikuona kuti pamene tikulandira Mzimu Woyera, tikulandira mzimu wa Atate nani? Ndi Mwana. Okay, so pamene Mzimu Woyera ukuperekedwa tikupezeka mmene mukupezeka kwa Atate ni nani? Ndi Mwana as the omnipresence. Kuti akamba no third person. Tikuona menepe. So Mzimu Woyera ndithu tiona kuti no ndi Yesu Khristu yemweyo koma mmene akupezekera posepose. Yesu Khristu ali kumwamba, Atate ali kumwamba, koma potipasa mzimu awo akutipasa iwo mwina, akutipasa presence yawo kuti ikakhale ndi ife. Zimene Yesu Khristu anagonjetsa ndi kuchita pa dziko lapansi, zimenezi zikupezeka mu moyo umenewo umene tikulandira. So pamene paona kuti no kuzera mwa mzimu umeneyo zonse zimene Yesu Khristu anachita zikupezeka kuti zibwera kwa ife. Ndi pamene kuti no kuzera mwa mzimu tikuchita nawo gawo la divine nature. So tikaona zimene zitiona no Yesu Khristu ndiye khala amene anagonjetsa tchimo, ndiye khala amene analimbika mpaka imfa osachimwa. Moyo umene unali mwa yekha pozozera ndi Mzimu Woyera Yesu Khristu autisanula ife yani mzimu wake. Akukamba za third person ife yani. Fana amene ali ndi uMulungu ndi Atate ndi Mwana. So third person of the Godhead. Mwanjira ina kuti no ndi Atate ndi Mwana okha amene ali ndi uMulungu. Komano mzimu wawo umene akutipasa ndi mzimu wa uMulungu. Ndio ukhala ngati third person ndino mzimu umeneyo ndikupezeka kwa Atate ndi Mwana posepose. Pachifukwa chimene chakuyamba the third person osati ndi third being. Okay? Ndiye tonene pamenepa kuti ndi zona zimene tifotokozazi ile writing Ellen G. White Testimonies volume 8 page 2 naona kuti no ifeyo kuzera mu tchimo tionana tuno vuto lathu la tchimo lachitika kuti likuchitika tisanabade pre-natural. So vuto la tchimo imene ndi lalikulu kwambiri. Okay, limene likuposa chibadwidwe. Ndipo tionato mphamvu imene ikufunika itibwezerese ife ifunga ise khalenso yoposa ya munthu. Ngati sizikhala choncho ikhala tuno ilibe mphamvu. Ndipo akutiza ife pali mphamvu imodzi imene ingaphwanye kugwira kwako ipako, ndipo imene ingathandize mitima yoyipa ya anthu. Ndi aona tuno ine mphamvu imene yopezeka mwa Mulungu kuzera mwa Yesu Khristu. So ukanatoza ife tuno third person yekha ndiye khala amene akugonjetsa tchimo, koma kuti no ndi mphamvu ya Yesu imene ya Mulungu ipezeka mwa Yesu Khristu yekha. Kuti athandiza kuti yani tentondenepa writings imene Revere and Herald May 19 chaka chene ndizofowa paragraph anala kuno Khristu ananena za iye mwini asanakwere kunena kuti no adakatumiza kwa mpingo ngati mphatso ya pamwamba kwambiri Khoswe amene adakatenge malo ako. Khoswe amene ndi Mzimu Woyera amene ali moyo wa moyo wake, ndipo amene chikathandize mpingo, ndipo ndi moyo ndi kuwala moyo wa dziko lino. Kuzera mwa mzimu wake Yesu Khristu atumiza chinthu chimene chichosa mphamvu ya tchimo. Tionana tuno Mzimu Woyera ndi mzimu andani wa Khristu Yesu. Tikamakamba za the third person tukamba za Yesu Khristu amene amapezekera pena paliponse, amene ndi third person of the Godhead. Okay, so tonano chimene chimene ene ndo amafotokozera tende unene pamenepa Ministry of Healing page on fair ana tuno kudikira kapena kufikira pamene moyo wa Khristu Yesu uzakhale mphamvu imene ikupeka moyo mmiyo yathu, pamene tingalese mayesero ndi mayenjero amene amatipinga ife kunja ndi nkati. Mwanjira ina apakona muno moyo wa Khristu Yesu yekha ndi amene uli mphamvu yotha kulesa kumayesero. Mwanjira ndi third person of the Godhead yekha amene ali Yesu Khristu amene abala kwa ife kuzera mwa mzimu wake amene angalese. So Yesu Khristu akakhala mwa ine ndiyeti ali mwa ine kuzera mwa mzimu wake umene lero nankisa nchita mwa third person. Ndiye unene pamene pa Ellen G. White The Desire of Ages page 3 to find out no
chokhacho chimene chili choteteza kwa zoyipa ndi kukhala kwa Yesu Khristu m'mitima mwathu kudzera mwa chikhulupiriro mwa chiyero chake. Mwachilena pamene Yesu Khristu ali mtima mwanga ndi chinthu chokhacho chimene chikuletsa zotani zoyipa. So ndi Yesu Khristu yekha amene angaletse zoyipa. Chifukwa chani? Chifukwa tino Yesu Khristu amene azozedwa kumwamba, poteroko Mulungu atumiza mzimu wa mwana wake, Galatians 4:6 kwa ife. Ne mzimu umeneyo ndi umene ukuletsa zonse. Ndi Yesu Khristu amene ali kumwamba kumagwira ntchito mwa ndani? Mwa ine. So chinthu chii ndi chinthu chapaderadera chimene tingachilandire imene tachimvesesa. Okay? Then tionene pamene pa Manuscript Diseases volume 13 page 313 paragraph 3 aona kuti chikhulupiriro cheni ndi chikhulupiriro mwa Mulungu chimene chimasanana nthawi zonse ndi kuwalitsa kwa Mzimu Woyera kachisi amene ife tili. Ndipo Mzimu Woyera ndi mzimu wa Khristu, ndiye woyimirira iye. Ndipo apa pali ndithu uMulungu umene umatsutsa mitima. Ndipo pamene mphamvu ya mzimu wake yaonekera kwa makolo ake, timaona ndithu uMulungu ukuwala mu munthu. Pamene chichitika ndi Mzimu Woyera, titaona tuno kaperekedwe kachonadi kamene kali mwa Yesu Khristu kakhala kamtengo wapatali kuposa ndithu maulemerero a dziko lino. Mwanjira ina tikamaona za Mzimu Woyera tikamba za mzimu wa ndani wa Khristu. So pamene Yesu Khristu akugwira ntchito mmoyo mwanga, ndithu tikukamba za chani? Za Mzimu Woyera. Tikukamba za third person. Pamene Yesu Khristu panopa ali ndi thupi, ali kuti ali kumwamba, koma apezekanso mwene kuzera mwa chani? Kuzera mwa mzimu wake. Ndiye chimene chimene ena anagwiritsa ntchito no third person. Okay? Teme imeneyo amayigwiritsa ntchito choncho, osati ndi third being. Ayi. Tiyetunene pa Ivan Herald, April 1, 1890, paragraph 5. Anatuno Khristu ndiye manthu wa zonse zakufuna kwabwino. Tikakhala ndi chinese chimene chimatiuza fune chabwino, Khristu ndiye manthu wake. Anatuno iye ndiye yekhayo amene angazuse mitima yathu yachibadidwe kuti ikasane ndi tchimo. Iye ndiye manthu wa mphamvu zonse ngati tifuna tipulumutsidwe. Palibe moyo umene ungalape popanda chisomo cha Khristu, ndipo ochimwa akufunika apemphere kuti akadziwe kuti akalape bwanji. Mulungu akuonetsera Khristu kwa ochimwa, ndipo akaona munthu amene kubwera kwa mwana wa Mulungu, iyeyo sakhala ndithu mbuli pa khalidwe la tchimo. Mwachikhulupiriro ndi ntchito ya mphamvu ya Yesu Khristu, udani ndi Satana umachita kulengedwa mu mtima. So mwanjira ina ndi Khristu yekha amene angakwanise kuchotsa mwa munthu khalidwe la uchimo. Ndi Khristu yekha amene angalimbane ndi tchimo. Komano Khristu amagwira ntchito imeneyi mu mtima mwa munthu, akutchedwa third person of the Godhead. Right? So tiyetunene pa Galatians page 166 paragraph 2 akuti afuna kuti pachifukwa amenepo ali okwanisa kuwapulumutsa iwo onse amene akubwera kwa Mulungu kwa iye, kuti tionana kuti iyeyo akukhala nthawi zonse pamoyo kuti akachitire iwo mapembedzero. Hebrew 7:25. Kuzera mukutumikira kumene kuku ngakhale wachoseda pamaso pawo ndipo ali kachisi kumwamba, ngakhale kachisi ndithu ndi wansembe wathu wamkulu sakuonekera kumaso anthu, komabe ophunzira ake samafunika kusowekera kwina kulikonse. Chifukwa inono sipadakakhala ndithu kuleka kwa mayankhulidwe, sipadakakhala kuchepa kwa mphamvu chifukwa ino cha kusowa kwa opulumutsa amene ali kusati Yesu Khristu. Pamene Yesu Khristu atumikira mkachisi kumwamba, ali ndi ifebe kuzera mwa mzimu wake umene atumikira pa mpingo wake pa dziko lapansi. Ndipo ngakhale wachoka ndipo sitikumuona maso athu, lonjezo lake limene analilonjeza lili ndi ife. Ine ndili ndi inu nthawi zonse kufika nthawi malekezero a nthawi. Mateyu 28:20. Aruno pamene aperekera mphamvu yake kwa atumiki ake ofoka pa dziko lapansi, mphamvu yake ndi kupezeka kwake ulibe mpingo wake. Mwanjira ina koti imene ingonena bwino kwambiri tikawerenga pamenepa ikutengera musumbuliza pages momwe no Yesu Khristu amaonekera kwa iyo kumana atachoka sipadakakhala kudukizira kwina kuliwonse, mphamvu sidakachepa chifukwa no Yesu Khristu kupezeka kuno akakhalabe ndi chani?
ndi mpingo wake. Ndaona tuno pamene Yesu Khristu akutumikira kukachisi kumwamba, iyeyo mwiniyo akutumikirabe ku mpingo uno kuzera mwachani? Mwa Mzimu wake. So izizi ndizomveka bwino, ndizomveka bwino kwambiri kuti Yesu Khristu ndiye ndani? Ndiye Mzimu woyera. Tiwerenge kodi yathu yomaliza mafundo imene tizapages page 671 paragraph 2. Anawo tuno pokamba za ntchito yake imene amafunika akagwire mu office ya Mzimu woyera, Yesu anafuna kuti awalimbikitse iwo ndi chimwemwe ndi kukhumbira ntchito imene imachitika mu mtima mwake. Ndipo iye anasangalala kuti kuthandiza kwakulu kudakaperekedwa ku mpingo wake. Mzimu woyerawo ndi mphatso yaikulu imene adakatenga kuchokera kwa Atate m'malo mwayo kuti akweze anthu ake. Mzimu umapereka ndithu monga chinthu chimene chimabweretsanso kuphunzira, ndipo kupanda ichi nsembe ya Yesu Khristu idakakhala tilibe ntchito. Mphamvu ya tchimo imakhala ikulimbika ma zaka zimene zimadutsa, ndipo kugonjera kwa anthu mphamvu ya Satana imene inayo kudabwitsa. Tchimo litha kususida ndi kugonjetsedwa kuzera mu wachitatu wa uMulungu yekha, iye amene sadakabwera ndi mphamvu yosinthika koma ndithu chidzalo cha mphamvu ya Mulungu. Ndikuzera mwa Mzimu umenewo zonse zimene Yesu Khristu wachita zimakhala zopezeka kwa ife. Ndikuzera mwa Mzimu, ndipo ndikuzera mwa Mzimu umenewo kuti mtima wa munthu umakhala woyeretsedwa. Ndikuzera mwa Mzimu umenewo wokhulupirira amakhala ndithu pamodzi ndi khalidwe la Mulungu. Ndaona tuno Yesu walipasa Mzimu wake monga ngati mphamvu ya Mulungu kuti tikagonjetse zonse zotipinga mthupi zimene ndiponso akakwanise kutenga khalidwe lake ndi kuyika pa mpingo wake. Mwanjira ina tikamakamba za third person tikamba za chani? Toyambirira pamwamba akamba za office work of the Holy Spirit. So pamene Yesu Khristu akumwamba akugwirabe ntchito m'mitima yathu mu office work ya Holy Spirit. So pamene akugwira ntchito ya office work ya Holy Spirit imene akuchita third person, third person amene ndi chani? Ndi koti yomweyo kwiza no Yesu Khristu atipasa ife Mzimu wake mwa ngati yani? Mphamvu ya Mulungu. So tingamakamba za Mzimu ina tukamba za Mzimu andani? Wa Khristu, kamba za third person. So third person si ukamba za yani? Za munthu wina mwe, kamba za ndani? Za Yesu Khristu amene akupezeka mu mtima mwa inu ndi ine pamene takhulupirira mwa. Ndikuthokozeni mwapadera kwa kuti munamvetsera. Tipitiriza mapoto osatira.